ЭгӀазе дегӀахь жима стаг шен чохь са мел ду ведда вогӀура. Лазош цуьнан дегӀах детталуш дара диттийн гаьнаш, амма сададийна вогӀучу жимахана гуш хаалуш хӀума дацара. Эххар иза тӀекхечира охьадоьдучу хина, нека деш цу хил дехьа а ваьлла, юха а ведда воьдуш вара иза. Моьттур дара цунна тӀаьхьаяьлла йилбазийн арданг ю. Эххар гучудевлира байхахан цӀенош, кӀанта доккха са даьккхира. Орца дала, орца дала, гӀо дайша суна, мохь беттара кӀанта, ша тӀенисвелла хьалхара цӀийнан ков детташ. ГӀовгӀа хезна аравелира хӀусамда Гацуев СаьӀид. Ондачу дегӀахь дика хан яьлла стаг вара иза. Делан дуьхьа гӀо деза суна, чувайта со, кхо де ду со юучух кхетанзло, кхо де ду со ведда лела, бепиган цустара хи тӀе дам лойша суна, Делан дуьхьа, мохь беттара кӀанта велха а ийзалуш. Мила ву хьо, мичара ваьлла хьо, эххар хаьттира реза воцуш цуьнга хьоьжучу СаьӀида. Теркйистера гӀалгӀазкхи ву со, Фома, паччахьан Ӏедал ду суна тӀаьхьадаьлла. СаьӀида веха кӀентан бӀаьра хьаьжна элира: Хьайн новкъа дӀагӀо, Фома, Дала Ӏалашвойла хьо. Хьаша дена цкъа а хийра ца хиллачу СаьӀидан даго хӀара кӀант тӀе ца лецира. Фомас дехарш дора, амма СаьӀид кхин вист ца хуьлуш шен цӀийнан неӀаре вахара чуваха дагахь. Амма цӀеххьана цунна хезира цхьа охьакхеташ даьлла тата. Иза хиллера кертал дехьа кхоссалуш ког керчина охьакхетта Фома. СаьӀид юхахьаьжира: «Веха ма ваха хьо, дехьа а кхоссавелла ахь, ца лаахь, сан хьаша хили-кх хьох. ХӀинца-м дӀалачкъо ма везий хӀара», — бур-бур дира СаьӀида. СаьӀид чоьхьа а ваьлла мохь туьйхира: «Халид, Рахьман, Заур», — кӀентий дена улло схьагулбелира. Зуда шина йоӀаца бӀаьвна чохь къайлаяьлла, орца доьхуш, кӀур бе, зудчуьнга омра дира СаьӀида, ткъа юха воккхах волчу кӀанте хьаьжна элира: «Хьамид, ахь герз хьаладаккха. Цхьаммо а хӀун хилла ца хоттура, ца хоттура стенна оьшу герз?» Иштта дара нохчийн лаьмнашкара дахар. Ца хаьара, муьлхачу мӀаьргонехь богӀур бу бала, цундела диканна а, вонна а цхьатерра доьналлица кевнаш делла Ӏемина бара нохчий. Тепчанаш, тоьпаш, шаьлтанаш, тарраш, Гацуй СаьӀидан кӀентийша вовшахтуьйхира шаьш да мел болу герз. Уггаре жимах волу Тимирбек вара ша мича эккхар ву ца хууш. Фома лармийн негӀар схьадиллина цу чохь къайладаьккхира цара. «Суна а лойша герз, ас гӀо дийр ду», — дийхира Фомас. «Делан къинхетамца оьшур дац вайна герз», — жоп делира СаьӀида. Амма цунна моьттург бакъ ца хиллера. Юха а ков туьйхира. Цхьаъ тоса делча санна, юха а летира жӀаьлеш. Синтемах ца вухуш аравелира СаьӀид. Кевнаш хьалха лаьттарг герзах боьттина паччахьан эскарера саьлтий. ТӀамна чу хьовда кийча терсара церан дой. «Шеко ю шун кертахь зуламхо лечкъаш хиларан, оха омра до иза сихонца гучуваккха», — маршалла а ца хоттуш, кӀоршаме СаьӀиде вистхилира оьрсийн эпсар. Веха эпсаран бӀаьра хьаьжира СаьӀид. Иза ваьллера кхузахь зуламхо вац аьлча а, амма цунна цкъа а хиъна дацара харцдерг дийца. «Зуламхо валахь, вацахь, сан тхов кӀелахь волу стаг сан хьаша ву, ткъа хьаша ларвар сан декхар ду. Иштта ду нохчийн Ӏадат», — собарах ца вухуш жоп делира СаьӀида. «Нагахь санна аша иза кху сохьтехь схьа ца лахь, оха хӀаллакдийр ду шу. Иштта ду закон», — дийкира эпсаран аз. «Со шун законашца Ӏаш вац кху дуьнен чохь, со нохчийн Ӏадатаца Ӏаш ву», — жоп делира СаьӀида. Эпсара СаьӀидан улло таьӀаш элира: «Ма хила Ӏовдал, тхоьгахь долу герз тхан санна шорта адам ма дац шу. Кхуза эскар ду схьаоьзна, шун ницкъ тоьур бац цунна дуьхьало ян. Шайн а, шайн доьзалийн а дахар дӀалур ду аша мила ву а ца хуучу стагах». СаьӀид кхин вист ца хуьлуш чу вахара. Цо корта таӀийча, кхийтира СаьӀидан кӀентий. Хьамид вешица тӀехьарчу куристе охьахиира, ткъа жима Тимирбек царна патармаш дӀакховдош вара. «Боьха хӀуманаш дукха хан ма яра цара бахьана лоьху вайна тӀелатар дан. ХӀумма дац, хьовсур ду вай», — бур-бур дира Хьамида. «Вай хӀинца массо а лийр ву?» — хаьттира жимачу Тимирбека. «Лийр дер ву уьш массо а», — велавелира Хьамид. «СхьагӀерташ бу хьуна», — корах ара топ хьажийра цо. Мичахь хьажа лаьара Тимирбекана, амма Хьамида цхьаьна куьйга юхатеттира иза. ЦӀеххьана гучувелира лармий чуьра хьалаваьлла Фома. «Суна а лойша герз, ас гӀо дийр ма дара юха а», — дийхира цо. «Дас ма ло аьлла хилча, дала йиш яц сан», — жоп делира Хьамида юха а ца хьожуш. Цунна гуш яцара Фоман карахь йолу шаьлта. Цу мӀаьргонехь меллаша Хьамидан улло вахана цуьнан букъах шаьлта чекхъяьккхира Фомас. Хьамид цу мӀаьргонехь велира. АстагӀа, эгӀазе, сададийна лелаш хиллачу кӀентан васт сиха хийцаделира. Иза тешна бехказа шен Ӏалашо кхочушъян веана нохчийн рогӀера мостагӀа вара. Ӏадийна сонехь Ӏаш вара жима Тимирбек, шел йоккха топ мара а къуьйлуш. «Хьан да герз тӀе чевхира цунна, Фома». «Ахь со вуьйр ваций?» — хаьттира бера. «Вац», — жоп делира Фомас. Тимирбека дӀакховдийра цуьнга топ. Велла Ӏуьллучу воккхах волчу вешига хьаьжира Тимирбек. Тимирбек кхийтира мостагӀаша шаьш Ӏехийна хиларх. И топ цу Фомана тоха езаш ма хиллера ас, ойла хьаьдира жимачу беран коьртехь. Амма иза дукха жима вара, цундела кхеравеллера. ХӀинца а кхоьрура иза ша виссарна. Корах аракхоссавелира Тимирбек, ткъа юха бӀов йолчу агӀор дӀаведира. Цу чохь лечкъина кхуьнан нана а, йижарий а бара. Маьхьарца шен нанна тӀеведира кӀант, амма иза кхийтира нана шех реза йоций. Кхеравелла хьо, ца моьттура суна хьох кӀилло хир ю, доьшура кӀанта ненан бӀаьргаш чохь. Цуьнан ойланех кхеттачу санна шена тӀеозийра кӀанта дезарг, амма Тимирбек цуьнан карара мукъаволуш бӀов чуьра аравелира. Мел жима велахь, нохчо ма вара Тимирбек. Шен да а, вежарий а мостагӀашца къийсамехь леш болуш зударшца муха лечкъар ву? Нанас тӀехь мохь бетташехь, тӀеман кӀурла юкъаиккхира жима кӀант. КъинтӀера ялалахь, нана, дийкира лаьмнашкахь жимачу тӀемалочун аз. Ткъа цу мӀаьргонехь паччахьан эскаран меттамотт болчу кхечира Фома. ТӀедиллина декхар буьззинчу барамехь кхочушдина хьан сийлалла, элира Фомас полковник Андреевга. Баркалла, паргӀат ву, жоп делира полковника. ХӀара тешнабехк чӀогӀа оьшуш бара паччахьан эскарна. ХӀара жима юрт даима имаматана гӀо деш яра, цара тӀемалошна юург латтайора, оьшучу хенахь уьш шайгахь кӀелхьара а бохура. Артиллерийский расчётийн командиршка юьртана тӀеетта аьлла омра дира полковника. ТӀетоха, дийкира полковникан къора аз. Вайн эскар ма ду цигахь, вайн тӀемалой лийр ма бу, ямартло ма ю иза, ас дийр дац и санна дерг, реза ца хилира артиллерист. Полковника кортайира уллохь лаьттачаьрга, цу мӀаьргонехь артиллерист дӀавигира, ткъа цуьнан метта сихонца кхиверг валийра. ТӀетоха, юха а дийкира полковникан аз. Лаьмнаш дегош яккхийчу тоьпийн татанаш девлира кхин цкъа а, кхин цкъа а. Сийначу цӀергахь йогура юрт, ткъа цу тӀеман кӀурлахь хӀинца а хезаш дара нохчийн бӀаьхоша еттачу шаьлтанийн цӀаза. Эххар са кхачийна юьйжира юрт, деттачу герзан молханийн кӀарраша Ӏаьржинчу стигалахь мел лаша яьржира цӀийялла маьркӀаже. Цу сарахь Байхахе цӀа вогӀуш вара шен зудчуьнца Маликица Гацуев Мирза. Церан карахь вара кху Ӏуьйранна баражойхь дуьнен чу ваьлла кӀант. Дукха тӀехьара гучуяьлла шайн юрт ца евзира Мирзина а, Маликина а. Боьхна хьийзара уьш хьомечу юьртан херцарш хьалха. Яккхийчу тоьпаша цӀурко тӀулг бохийна лаьттара бӀов, массо а цӀенош чим хилла даьгнера, ткъа лаьттахь охкура къизачу къийсамехь беллачу махкахойн декъий. Цу декъашна юкъахь Малики бӀаьрг кхийтира шаьлта мукъа буйнахь къуьйлуш, тоьпийн даьндаргаш цацбина накха а болуш велла Ӏуьллу жима Тимирбек. Тахана Ӏуьйранна дина бер карахь Тимирбекан докъан улло охьалахъелира Малика, ткъа гиначу суьрто Ӏадийна Мирза хӀинца а тешаш вацара шен вешин жимах волчу кӀентан докъан тӀехь ша лаьтташ хилар. Теша хала дара ша вина а, кхиъна а йолу юрт шен массо а гергара нах цхьана дийнахь мостагӀийн карах хӀаллакьхилла бохучух. Шийла тийналла йохош цӀеххьана мохь белира Малике: «Делан неӀалт хуьлда шуна, Делан мостагӀий, шу луъар дер дац тхоьх, хезий шуна». Малика йоьлхура, тийжира Тимирбекан шел делла дакъа шен мара а къуьйлуш. Шайн хӀун хадда ца хиларан тоьшаллин санна, Мирзас, Маликас Тимирбекан цӀе тиллира кху Ӏуьйранна дуьнен чу ваьллачу кӀантан. Ткъа иза-м цецваьлла дӀасахьоьжура, ши туьте санна болу шен Ӏаьржа ши бӀаьрг къегош. Ца хаьара цунна, мел чолхечу мирехь дуьнен чу ваьлла ша, мел дукхаза дезар ду шен мостагӀашна дуьхьал хӀотта.